салом алейкум ҳама каса хубен тенҷин хуш омадем ба канали ман. Нома Зоира. Имрӯз ина экскаватори нава нигоҳ кунед. E655F LGSE. Короче, нигоҳ кунед намира инамка воздушни фильтра ҳуйкан накор. Барои ки мо да карьер кор мекунем чанд хок бисёра. Намира як алиш ҳам накунӣ, бояд як чокни бояд битакӣ. Компрессор қати. Ҳоз мо қати шумо ҳамин кора мекунем. Фақат номрои манро бинависен шумо. Каси да права экскаваторшки дар кунем ман номрои телефони ма 8 921 908 0748. WhatsApp кор мекунам. Чиқинеде ман да карьерам кор кардем бародарон. Инамира ҳоз мо қати шумо мебарем як тоза мекунем. И дуруштай хеле бо чӣ дора? Иш тоза ида дар кур мекунем. Инам лай пастка фромӯш накунем, пагнали рафтем бо компрессор қадиш ҳамош мекунем. Инам хеле ягон ҷои қиниш нест. Ҳанқа тозаш мекунӣ бо патош тоза мешавад. Ҳамин бинед маҳкам бошад. Чӣ қадар нафас гирифтӣ ина? Ман хеле айдам бародаро. Ина. Лай паспика фромӯш накунем, пагнали ҳоз ман шогирдон мемонам, чӣ хеле экзамен месупорам, соҳиби кор мешаванд, таҷрибка мегзаранд, ранги ҳамеҳо шумо ғайрат кунед. Пагнали. شغل کار مقصد تمام ناومدیم که علیه نیران همش ساعت روزه میاد. بچه‌ها اگر خواسته باشین آپیز روی مواجهت کنید. نمره شما میمونید با تگ کامیکاره. اون نرسیدن بچه‌ها چند کس 15 کس اومدیم. هم از خودیم نه اصلی تو صد سر تمام کنید رو باره. بعد یا خواست تیار بشه. نه خودش روی میکنه. اگر خواهیم پشت کسی اگر خواهیم بچه‌ای که اومدن نه ما خودش روی میکنه. سلام علیکم بچه‌ها. Siamo da Sari Piskovski oblast, ovdje da Sari pravo tratesti. Kod askeri akaj zoer ina harushat kariyen griftem pravo. Maqsad yakam joy fand prebushnestai kardom ke khoshmanda ina akaj zoer dam bugiyat ke. Ham masha mekrame tabre yakam fand pre yakam kidad destai ham mash argina nomrosha da tay kamkaram. Sat khoyjay na ho pavchash kadem ay. Saati 8 namijabda ina sal kadem to saat 3 گرفتیم شما صدم